ဒီအပတ်မှာကတော့ကျမကအာသလိဝိညာဉ်အကြောင်းကိုပြောသွားချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာသလိအပေါ်မှာလွှမ်းမိုးတဲ့ဝိညာဉ်အဲ့တော့အာသလိအပဒူလေဆိုလို့ရှိရင်အာဟတ်မင်းရဲ့ရေစပေလရဲ့တမီးဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူ့ရဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ဓမ္မရာဇဝင်စတုထဆောင်အခန်းကြီး၈အငယ်၁၆ကနေ၁၈မှာမြင်တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျမနဲ့အတူဖတ်ကြည့်ရအောင် ဣသရေလရှင်ဘရင်အာဟက်တာယောယန်နန်းဆန်၅နှစ်တွင်ယူရာရှင်ဘရင်ယောရှဖတ်တာယေဟောယန်သည်နန်းထိုင်လေ၏အသက်၃၂နှစ်ရှိသောယေရုရှလင်မြို့၌မင်းပြု၍၈နှစ်ဆိုးဆန်၏အာဟက်သမီးနှင့်ဆုံဖြတ်သဖြင့်ဣသရေလရှင်ဘရင်တို့လိုက်ရာလန်းအာဟက်အမျိုးကဲ့သို့လိုက်၍ထာဝရဘုရားရှေ့တော်၌ဒုစရိုက်ကိုပြုတ်၏အဲ့တော့သူဟာအာဟက်ရဲ့သမီး ဖြစ်တယ်အာသလိဆိုတာကအာဟနဲ့ယေဇဗေလရဲ့သမီးသူကပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအချိန်မှာဣသရေလနိုင်ငံကနှစ်ချမ်းကွဲသွားတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ယူရာပြည်နဲ့ဂျန်နဲ့ဣသရေလအနွေတက်နော်ဣသရေလတိုင်းပြည်ဆိုပြီးတော့တက်တက်တစ်ခုရှိတယ်ပြီးတော့ယူရာပြည်ဆိုပြီးတော့တက်တက်တစ်ခုရှိတယ်အာဟကကြတော့ဣသရေလတိုင်းပြည်ရဲ့ရှင်ဘရင်အားလုံးလည်းသိတယ်ယေဇဗေလနဲ့အာဟကဣသရေလတိုင်းပြည်ရ
ာလို့ပြောလို့ရတယ်အာတလီရနော်အာဟဲ့ရဲ့သမီးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့အဖေကနော်သူ့ရဲ့အဖေအာဟက်ကဘယ်သူနဲ့ပေးစားလဲဆိုရင်သူကယူရပီရဲ့ရှင်ဘရင်နဲ့ပေးစားခြင်းခံရတယ်โอเคအဲ့တော့ယူရပီဒီပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တိုင်းပြည်နှစ်ချမ်းကွဲသွားတယ်ဒါပေမဲ့နော်ဣတရီလာဒီယူရပီနဲ့သူတို့ဟာမိသားအားဖွဲ့တဲ့အနေနဲ့ဒီသမီးကိုဒီဘက်ကတိုင်းပြည်ကိုပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့အဖြစ်ပြက်ကိုကြည့်ကြည့်ပါသူ့ရဲ့အဖြစ်ပြက်ကသူ့ရဲ့အမေရေဇဗေလာနဲ့ခတ်စင်စင်ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ရေဇဗေလာဒီလည်းပဲအချိန်တုန်းကဣသရီလတိုင်းပြည်ဘယ်လိုအနေနဲ့ရောက်လာလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့အဖေကဇီဒုံမင်းကြီးဖြစ်တဲ့ဇီဒုံမင်းကဣသရီလတိုင်းပြည်နဲ့မိသားအားဖွဲ့ဖို့ဆိုပြီးတော့ alliance လုပ်ဖို့ရန်အတွက်နိုင်ငံချင်းနော်ဆေလွတ်လိုက်တဲ့လူဖြစ်တယ်ဒီလိုပဲဒီအာတလိဟာလည်းပဲယူရပီကိုဒီလိုမျိုးနော်တိုင်းပြည်ရှင်ဘီရင်နဲ့လက်ထပ်ဖို့ရန်အတွက်ဆေလွတ်ချင်းခံရတယ်အဲ့တော့ဒီသူဟာယောယေဟောယံဆိုတဲ့မင်းနဲ့လက်ထပ်တယ်โอเคအဲ့တော့ဒီမှာကျမတို့တေချာကြည့်ကြည့်ရဲ့အခါမှာသူ့ကြောင့်မို့လို့အာဟက်သမီးနဲ့စုံဖက်သဖြင့်ဣသရီလရှင်ဘီရင်တို့လိုက်ရာလမ်းတို့အာဟက်အမျိုးကဲ့သို့လိုက်၍ထာဝရဖက်ရှိတော်၌ဒုစရိုက်ကိုပြုတ်၏အဲ့တော့ယူရဘရင်တွေကပုံမှန်အားဖြင့်ဆိုရင်တော့ကောင်းနေရှင်ဘရင်တွေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ယောရှဖက်ဆိုရလဲအလုံးတည်းရနော်ယောရှဖက်ကကောင်းနေရှင်ဘရင်ဖြစ်တယ်ယူရရှင်ဘရင်ရဲမမကောင်းနေရှင်ဘရင်ဒါပေမဲ့ယောရှဖက်သားကတော့သူဟာလက်ထက်တဲ့သူကဘသူဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဒီဣသရေလမျိုးရဲ့ဘရင်ရဲ့သမီးဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဣသရေလရှင်ဘရင်နေလို့ပဲဆိုးသွမ်းတဲ့အမှုကိုဖရားရဲ့ရှေ့မှာပြုတ်ဣသရေလပြည်ကသူတို့ကမားရွေးတဲ့ဖရားတွေကိုးကွယ်တယ်ဘာလာဖရားကိုကိုးကွယ်တယ်အာရှရဖရားကိုကိုးကွယ်တယ်နတ်စင်တွေသူတို့ရဲ့ပြည်ထဲမှာစောက်တယ်ကိုးကွယ်တယ်အကြီးကျယ်လို့အဲ့တော့ယေရုရှလင်မြို့ကကြတော့ယူဒပြည်ကကြတော့ယေရုရှလင်ရှိတယ်เนาะပြီးတော့ရှောလမုန်စောက်ထားတဲ့ဗိမာန်တော်ရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ကိုးကွယ်ခြင်းကပြောရမယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့เนาะဖရားရဲ့ရှေ့မှောက်မှာသူတို့ဟာအဲ့လောက်ထိအပြစ်မကြီးဘူးဖျားရဲ့ရှေ့မှောက်မှာသူတို့ရဲ့ကိုးကွယ်ချက်မှန်ကန်တယ်ဒါပေမဲ့လေဒီယေဟောယံကသူ့ရဲ့လက်ထက်လိုက်တဲ့သူကဣသရေလတိုင်းပြည်ကမင်းသမီးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကိုယ်တိုင်ကလေဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ဣသရေလရှင်ဘရင်တွေလိုပဲဖျားရဲ့ရှေ့မှောက်မှာဒူးစရိုက်ကိုပြုတ်တယ်လို့ဒီမှာရေးထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအာတလိဟာပြောရမယ်ဆိုရင်ယူရပြည်ရဲ့ကိုမာယူနဲ့ကိုးကွယ်မှုတွေကိုယူလာတဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဖြစ်တယ်။အာတလိဟာဖျားသခင်နဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်စေမယ့်အရာတွေကိုယူလာတဲ့သူတယောက်ဖြစ်တယ်။အသူရောက်လာတဲ့အခါမှာဖျားရဲ့ရှေ့မောက်မှာဒုစရိုက်ကိုတိုင်းပြည်တပြည်လုံးကမာယွင်းဆိုတာနဲ့ပြုကြတော့တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပြောမယ်ဆိုသူကတကယ်ကို evil ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့မြင်ရတယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့เนาะထပ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဗာမြင်ရတယ်လဲဆိုရင်เนาะထပ်ပြီးတော့ကျွန်မနဲ့အတူရာဇဝင်ကျောင်းဒုတိယဆောင်ခန်းကြီး22အငယ်14မှာကြည့်မယ်အဲ့တော့အာခဇိဆိုတော့ဒီအာတလိရဲ့သားဖြစ်တယ်โอเคအဲ့တော့ယေဟောယံကယူရပီရဲ့ရှင်မင်းသူတည်ဆုံးသွားတဲ့ခါမှာသူ့ရဲ့သားအာခဇိကတက်လာအာခဇိဒီအသက်
22 နှစ်နှစ်ရှိတော့နန်းထိုင်၍ယေရုရှလင်မြို့၌တစ်နှစ်အုပ်စိုးလေမေရောကအော်မရီမြေအာသလိအမည်ရှိမေရောဒီမကောင်းသောအကြံကိုပေးတော့ကြကဲဒီမှာလေးကြည့်ပါသူဟာသူ့ရဲ့ယောက်ျားကိုမကောင်းတဲ့အကြံကိုပေးတယ်နော်အဲ့သူဟာသူ့ရဲ့အမေနော်ဒီယေဇဗေလနဲ့တူရဲဆိုတာကိုကျမတို့တွေ့မြင်ရယေဇဗေလသည် ပြောမယ်ဆိုသူဒီသူ့ရဲ့ယောက်ျားကိုထိန်းချုပ်တော်သူပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကကျွန်တော်တို့လေ့လာခဲ့တယ်ကွန်ထရိုးလုပ်တယ်မန်နီပူလေးလုပ်တယ်သူ့ရဲ့အကျိုးအတွက်ချောက်ချင်းချောက်အသုံးပြုတယ်သူ့ရဲ့အသော်ရတီသူ့အခွင့်အာဏာမဟုတ်တဲ့အရာကိုလူယူပြီးအသုံးပြုတယ်ဒီလိုပဲဒီမှာလဲအာသလီကလည်းတပုံစံတိုင်းပဲဘာလို့လဲသူ့ရဲ့ယောက်ျားကိုမကောင်းတဲ့အကြံပေးတယ်သူ့သားကိုလည်းမကောင်းတဲ့အကြံပေ
solution. Papime, Sada Piemono, Magone, a jango, pede, tinchote, winyam pete, Matiare, loyate go look kine, Mayone payari go kogue kine, Sada Pi. Tomini, aha, a mule liar, lando live. Gee, a yajale eripons and dime, tale eripons and dime. Shimbi and the baga, Mayo misuin, denying a long aluriale, landway jarro rapide, hola, ero. Deal a mute the media of jump generation to kubi to kuha, yes, see jarry, so jamal duyare. Or aha muke to tarapia shir and I do see I do eat. Camiro te dona aha a mute arudi, akazigo, a jones a jinga, macando a jango pijai. A tuniam and bumis a two dear berry jump beat a mahobu, two ye mune, tuga, it rela piani lara pit. No, or two ye mune regalebe d akazigo, macaune a jani pijai. PRP, Macaun Hari Lopoyan and Tight Donne. In the other time, Macaune Ayari Lopoyan Rat Tight Donchenic Candy Adela. Payadi Minute Ayari Lopoyan Rat thing of manipulate loaded years a bela winyan, Tain Choking within Candy Adela. Adelia Jaro, do ha ba winyan, Lomujin candles, and the Abbey Joya Missouin. Generation curse look for it, muse that Jane's eye, Lomujin Cayana Pit. So, a pay a hene, Yezabela ha, Pioame suing alone, so duando do repeat. Pia shibama, my unit a murigo, ye ones on a loaded do. A rot to roye bones a dime to galipilla. Chichiba, Ludia ha, do ye at the dad hema, Macaune yaw loda, Popo vido, no generation to kubi to kuha, Popo vido, ye yen lares while miare. Adelia, Balauti down, sole sore, tuta, acazile teo, itrila, amuria, acazio, macaune, jam, bide, no aricama, acaziha, yen gendure, the pechum cayare, erica, acazi de reca, palole, dila. Acazie, dari, pioame solution, tu e mire, tu mire, a con like that. Adelia, palopo is a tu goranga, itril di, jura, pie, piema, and in a ochochin lupia. ตุ้ยอานามัมโมหมู่ด้วยโกยตุ้ยตาอิ่มผิดเดหมี่ดิตาตะหมี่ดิอูล่ะตะพู่เย็นด้วยวนมะเลตาเตโลวันเนี่ยแม้อะซาตาเตเรอะคามาหมี่ดิโกอ้อตะเกเป็นနိုင်ငံမှာအုတ်ချုပ်ပါစေဆိုပြီးအော်သော်ရီတီကိုလွှဲပေးရမယ်အစာသူကအုတ်ချုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့หมี่ดิကိုတတ်ပြတ်တယ် အဲ့ဒီအကြောင်းအရဝို့ကျမတို့ဓမ္မရဇ္ဇံစရုပ်ထားဆောင်ခန်းကြီးစက်တဲ့အငယ်တက်ကနေသုံးမှတွေ့ရတယ်အာခဇိမေရောအာတလိဒီမိမိသားတေချောင်းကိုတည်မြင်တော့ထားပြီဆွေမျိုးတော်အမျိုးအပေါင်းတို့ကိုတုတ်တင်ပယ်ရှင်းလေဤတို့ရရင်အာခဇိဤနှမယောဟောယံမင်းကြီးသမီးယောရှေဘာဒီအာခဇိဤသားယောရှာကိုအသေးခံရသောဆွေမျိုးတော်ထဲကယူ၍အာတလိလက်မှသူ၏အသက်လွတ်စေခြင်းဟာ ตัวนั้นตัวนี้โน้ตเองก็ไอ้คันเทนน่ะวัดไทยโทนเอายอชาดิช่องเนี่ยปะลงอี้เนี่ยอดูใบมันน้อยปုံးช่องเนี่ยหนีไปอาตลิดิซูซันลีอาตลิดิซูซันลีสว่าบาเลยอาตลิฮะไอ้ยูราปีมาบะเย็นมาเกดตัวตัวหาอุ่ชุบเลยอาจารย์มารู้จิจิได้คํามาคนนึงเล่าจองตัวหาอุ่ชุบเลยสว่าจารย์มารู้ดุ้่ยเมียမျိုးဆက်ดิซะบีดิซะหาอเป็ดโกปုံซันตูเปลี่ยนลุเต နောက်မျိုးဆက်မှာပို့ပြီးတော့ဆိုးလာတယ်ဆိုတော့တွေ့မြင်ရတယ်။ဒီကျမတို့ရဲ့အသက်တာဟာမိသားစုနဲ့ဘလို့မှ
tet no ti tet pay talo mayaba. Lurai ha, midazu shijai. Lurai ma, mune is a she, but ugama udalone bowler is a machine. Aloma miba she, paya the king, a jansi goa, midazu ha. Paya ye gongji, kanzaya buy and repete. Paya ga lutia gongji bede kama, the midazu like gongji bede. Abraham opia gongji bede kama. To a mure at Kulong Gangji Bede. Amen. Arapayaka Abraham Gadi Bede Ayago. To a swimmus and sum up, then lay beer a sub bede. To a gadido ha, thou shalt tada me a tiba. Dees wago jumaru doya. Beomes of Payanking, a lolo de kama. Lute young neighbor, a lolo be beedwaram, hope hene. Muse alike, a lolo de paya. Brainian puere paya. Gangji Bede payas, what jumaru dream yard. Dilobe, Jendu Halebe, di dime pite. Sara Malakale, Alolo de Kama, Ludi Hopoma, to Wimbao Yad Wabi, hey, solution. Three ta mire, a tiba. Eddy Wimbao Pons a dime, celebrate Alolo Dora pite. A dao blue call is a generation curse. Muse ye, James Alo Corre. Pia the Kingo. Lute yao ye nama town chin. Lute yao ye pong gan jinga. Nau tam ye sin zeti mama. Bien le biro nyen dui yar. Bien le biro tru ha. Ye ting yar is all jumaru dui yar. Kelo tena paya poma. Digin na kanjin shire. Payane toalare du pite. So you know nau tam ye sin zeti ha. Gongji kanza ama pite. Ame ero dao jumaru. Hebe kanyi kune enge goani. Te se ma chime so yare. Abrahanga milaki zidago. Sebo to be a kama. Lee we got be a lo, payaga, nyen. Ojamaru tija. Tomataba, sebo to poke, canta do lee weedy. Abraham apian sebo to poke, baby who soz ya, quinchy. A jamuga, male kiss de daddy. Abraham go to the oka, lee weedy, mimi a ba e go nice she daddy. Ame ero, lee we are the garen of Yakoeta. Pibare. Abraham male kiss de den a tweet at a chama. Lee weezuram, we ram with thee. Is a lemshi de Pio Mesu Yakos or Willa We Yako Tazwaro Bloom Mamapina Tabe me Payat King Nessit Hemar of Bloomian Lace or Abraham Bawine ya Abraham Big Engine Lee We Big Engine of Pian Yen Pio Mesu Payat King are Generation Alike Gongji Opian Sabbate Pia Payago Sabo to Port Diaga Bede Suyen Now Dam Yigava Bede Lopian Yen Bido Gongji Bian Bede Abraham, Nam Town Jin, the Kuha Lebe, Janet Thani Sinzati, Yan Lebido, Yating Yara Pide. Ero Ubama, Abrahanga, no Pia, Pia the King, Mayumji Ben, at the Yama, Sakombari, Dresden, Egurubu, the Rotwari, any new Yaude, Kama, Shimbeinga, Sarah with the Bojare, a Kama to a Papule, so Tajano and Namabas of Mesa B, the Gerano, to Mayma, to Mayma, to Namasu with a lane light. Any lane ya jin ha, bien le beer twin now muse at the mama, bien be to ye yaris or dreer. A lane ya jin winning o to nea pay me a kama. No lane ya jin the a pum mungo to at the dama nea pay like a kama. Two tamis in the halebe, lane yari lupilla. Uma two da is a halebe, two a dime, the bones and eh? Shimbe yingo. Two ye namava, no two may mago, two namava, so be your bien lane kere. Is a ye maimaga river car, no river car, yen chomor and mute the media pite, a dretanima, two pelube, no asa kamare kama, two ego to be to areca, a bumsa a dime, shimbeing go to her link it. Is a ye jinza, no muse pite, is a ye tapir, yako, yako, so in bozo di, a two appeal wabian lena. Is a go wabian lena. No jip jima burino, muse at the zaha, po po bido. Sore yarigo, lola da jar. Popo beer sore, winning ye, luamu muo, can yare. Deep button a dime, deep bonsan a dime. A piga, lane to a thale lane, then a post so doare, a thal lane to now to him tapian lane, post so doare, two bapian lane. Yako lane to a yako it ta se yoka, yota tebi so beer two pego lane. Nin the say long what hare. Did the dingo
เนี่ยนะเซลงลงตัวฮะดิซีฟลูกเชิงขยันเลยเลี้ยงยาเชิงขยันซึ่งท่าที่ว่าเนี่ยนะเซลส่วนที่จะเป็นเนี่ยกาลาพี่เลยไม่ปูสู้ตัวเลยเนาะไปได้เช่นเนี่ยปูบูดตัวเลยวะเนาะแต่ไม่มาเก้าเนี่ยเนี่ยมาพี่เลยโอเคแล้วเก้าเนี่ยอับราฮัมเป็นกันจีฮะตาดมีมาเปลี่ยนเลยยิ่งเตี้ยเดือดลูก สู้ตัวเนี่ยมูรีกูอับราฮัมพิวเรอขามาเลยอับราฮัมเนี่ยพิวมูเชนอันดับเปลี่ยนเลยไปดูตามีดีมาเยี่ยงเตี้ยเลยสว่าจมารู้มีนด้วยอ่ะแล้วแต่ยี่จีจมารู้ดีอับเจ้ากูปอบโปลิมาด้วยบ้านเนี่ยอับเจ้ากูเนี่ยเป็นไหมกูไปเยี่ยยามาฮับบูน่ามิวส์ดีบ้านอันนี้อับเจ้ากูเยี่ยงเตี้ยเลยสว่าจมารู้ดีอ่ะ จมารู้ยังชอบอับยูอัมมูเร่บิเฮเวียร์สเตย์เนาะจมารู้ว่าอาบ้านพี่บ้าบูโลเทมเบเมอะไรฮะกูยังนับตามยี่เรามาปะอันนี้อจินสุรากะพี่ว่าไม่สุกูเร่อจินสุราปาดวาร์เร่เนาะจมารู้ดีเอ็นเอเร่ก็อายาเรียนนับมิวส์เดียสวยบีโรปาดวาร์อะไรพี่เร่อะไรฮะเนาะถ้ากูอจินลักษณ์กันเป็นยามลูบูอโลโลปาดวาร์เมอายาเรียพี่เดียสว่าตีบีโรมาเก้าเนี่ยอจินดีกูจมารู้เพ่พี่พูดเต็กกูยี่จีมาเก้าเนี่ยอับยี่ดีกูอัตตาเรามันเนียมาเป็นมีบุตรเต็กกูยี
เออမျိုးဆက်ချိန်စာဆိုတာတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်မျိုးဆက်ချိန်စာဆိုတာဘိုးဘေးတွေလွန်ကျူးတဲ့အပြစ်တွေအဲ့ဒီအပြစ်တွေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အမင်္ဂလာတွေဖြစ်တယ်အကယ်လို့ကျမတို့ကိုယ်တိုင်ကအဲ့ဒီအပြစ်ကိုမစွန့်လွတ်ဘူးနောင်တမရဘူးစက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင်ဘိုးဘေးတွေရဲ့အမင်္ဂလာကိုယ့်ရဲ့အသက်တာထဲမှာဖြစ်တည်လာလိမ့်မယ် ဒါရင်နာမကောက်နောက်မျိုးဆက်ကိုလေကိုဟာလက်ဆင့်ကမ်းနေသူဖြစ်လာလိမ့်မယ်အဲ့တော့အမင်္ဂလာဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လာလဲမင်္ဂလာနဲ့အမင်္ဂလာဘာပြောင်းပြန်ဖြစ်တယ်ဟုတ်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့မင်္ဂလာရှိတဲ့အခါတင်ဘာဖြစ်လဲဘလက်လုတ်ချင်းခံရတဲ့အခါတင်ဘာလုတ်လုတ်ကောင်းကြီးမဖြစ်တော့ အဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးသွားတာဖြစ်တယ်เนาะမင်္ဂလာနဲ့အမင်္ဂလာတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုမင်္ဂလာဒီဘလက်ဆင်ဆိုတဲ့အရာကသင်လုပ်တဲ့အခါမှာလေဟိုကောင်းဖို့ရန်အတွက်သင်ကနည်းနည်းလေးလုပ်ရင်တော့အများကြီးကောင်းကြီးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီလိုပဲအမင်္ဂလာကြတော့လေသင်ကမကောင်းတာလေးနည်းနည်းလုပ်ရင်တော့မကောင်းတဲ့အရာတွေအများကြီးပြန်ပြီးတော့ရိတ်သိမ်းရတာမျိုးဖြစ်တယ်ဘဝအသက်တာမှာဘသူမှမတော့အမ
ဒီမင်္ဂလာတွေကနေကျမတို့ကလွတ်မြောက်ဖို့လိုတဲ့ဘိုးဘေးတွေကနေပြီးတော့ပါလာတဲ့ pattern တွေဒီပုံစံတွေအကျမတို့ရဲ့တတ်တာတွေမှာဘယ်လောက်အောင်ရှိလဲဥပမာအသလီဆိုရင်သူရဲ့မိခင်ရဲ့ထိန်းချုပ်တဲ့ ပုံစံမျိုးကသူ့ရဲ့တတ်တာတွေမှာပါလာတယ်သူမိခင်ရဲ့เนาะအတော်အတော်ရီတီအီလီဂယ်အတော်ရီတီနဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့เนาะမှားယွင်းတဲ့အလုပ်လုပ်အတော်ရီတီကိုအလွဲသုံးစားလုပ်ပြီးတော့အခွင့်အာဏာအလွဲသုံးစားလုပ်တဲ့အကျင့်သူ့စီမှာပါလာတယ်ရက်ဆက်တဲ့လူတွေကိုတပ်ဖြတ်တဲ့စိတ်ဝိညာဉ်မမ်းမိရဲ့မလားအပြစ်မဲ့တဲ့နာဘုတ်ကိုရေစပီလာတပ်ဖြတ်ခဲ့တယ်ဒီလိုပဲအာတလီဟာလည်းပဲအပြစ
Roshila, Jamaru Bobby, Lode, Yari, Bari, Jamaru Pian Bido, Pomzan to Pian Lone, Rari, Shidale. Jamaru, Daha, Sinza Poyandra, Lo Ade. The spirit go now, the knee up in Piamis, or music jings, I like Hodalo, now the knee up in Piamis with familiar spirit, Lole Corre. The knee up in Piamis with Jin need a winning. Meet Ansuri and Palare, Nasolo Pioin Layar. Jin need a winning pete, Dua, then now matte, a baby bari budules, a tijamatile me, three aneja bales, a tijamatile me, the me a winning nigga, tide. Then a baby, a poorie, throw ye anechetty good tide, throw ye wimbaudi good tide, throw ye pulode a pity good tea bido, every pattern a time and now music be the zap be the zama throw every town jowney with yam pan up shed. Uma, then a bigger matiado me to my jazz and carries way. Not yam bido, now music de male, go ye, clay male, be de town jowney with yam bido panis or jamaru tria. Upama, Matiado made home a jazz in a lutobu, a yet sweet home jam in Mapama. No, Matiado made home a jazz in Kate Mune solution to a Google jail in any yane with Pian Biro. Sweet chapu and the Josara pit. Any trap will be a tendency up on yare, pobido, and I would don't up eat a yare, any a yago pissy made three sound moody good to a pobido loaded, but it was a two tilo. Pyomis thin a jungle to a gang on tide, thin DNA go to tide, thin a mitazu ye a thick a jungle to tide at Rajam shed. Familiar spirit look corre. A day begaro, yin need a winyan. Yin need a winyan look bure a kama to a gang a winyan on mahoba.
Okay, pet seed at a winyam, you pet. The winyan, eh, ha, tomorrow, no, jide the pizzy, majide the pizzy, it threw her bobby, eh, a pitcham mulo, palare, a yari pite, go him, ha, a kelo, go ha. No go better with Matibu, Palomio, go ye at that time, a de winyan, you go see diamle, Matibu, pinya mezo at that shimmy, so you know, de winyan, eh, tomorrow at that arima, a low low blue, yanni, oh, my pet. Tomorrow, de a yago, chichi me, solo shay, eh, take pam pinya gara, madago, nalere. Pam Pinyama, Ubama Sovazo, see how Winnie got a trade swing, see how Winnie in so many make one pal. Then my Yenonga, see Joshi Bula, Hala. And maybe in Pamela, think a pope a party my see Josh Dijon Sheila. Think a pay me my see Joe Dijon Sheila. Savvy major. A deep hair pally. Through theatre, Chudo Yogaria, genetic jump chillare, no, go ye, booby, DNA, ma palare, at which I'm daddy ha, go si male, palares rago, science garum, tape and gara. ตาซิมนี่ซะตะเตียซะสะโดทะซะต่ายอ๋องอบารุอิอะเป็ดกูตารุไนซะเปซีเย็นเนาะหมูโดพยาธิคินหุจ้วยจ่อเลยอะดิมาม้อชีหาพยาธิคินหากะยุนาရှင်พยาผิดเดสุบิรตูหาจ้วยจ่อเลยอะสามาโทน้อมมาบาเปียวเลยสุโลชิงเตียรอโกลุนจูจินปิมารอมูจินอะเป็ดโตโกผีลึดต่อเลยพยาธิคินผีลึดไปมะล่ะผีลึดไปเดทำไมอะชีนี่ตะตะผีลึดต่อมะมูทะต่อพยาธิคินดิกะยุนาเปียเรพยาผิดเดดาใบแม้กะยุนาရှင်พยาผิดโล ตาซิมนี่ซะตะเตียซะสะโดทะซะต่ายอ๋องอบารุอิอะเป็ดกูตารุไนซะเปซีเย็นเนาะหมูโดพยาธิคินหุจ้วยจ่อเลยอะดิมาม้อชีหาพยาธิคินหากะยุนาရှင်พยาผิดเดสุบิรตูหาจ้วยจ่อเลยอะสามาโทน้อมมาบาเปียวเลยสุโลชิงเตียรอโกลุนจูจินปิมารอมูจินอะเป็ดโตโกผีลึดต่อเลยพยาธิคินผีลึดไปมะล่ะผีลึดไปเดทำไมอะชีนี่ตะตะผีลึดต่อมะมูทะต่อพยาธิคินดิ ကြောက်ရမယ်မှတိတော့မှာမဟုတ်ဘူးအပြစ်ကိုယွန်ရှာတော့မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဖျားသခင်ဒီကယူနာရှင်ဖျားဖြစ်တယ်လို့တရားမြတ်တော်ဖျားဖြောင့်မတ်တော်ဖျားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလေကျမတို့သိဖို့လိုတယ်တန်ရှင်းတော့ဖျားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသိဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ဒါကြောင့်ဖျားကအပြစ်က consequence ဆိုတဲ့အကျိုးရလက်ရှိတယ်အဲ့ဒီအကျိုးရလက်ကကိုပဲပြစ်ဖြစ်ရုံနဲ့မကဘူး ကိုယ့်ရဲ့နောက်မျိုးဆက်တွေအထိပါအဲ့ဒီအပြစ်ဟာလက်ဆင့်ကမ်းသွားနိုင်တယ်ဆိုတာကိုဖခင်ကတိအဲ့ဒီ principle နဲ့အလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်။ကောင်းကြီးဆိုရင်လေသားသမီးအထောင်အတောင်းတိုင်အောင်ဖခင်ကဆက်ပေးတယ်။ဟာလေလုယာ။ဒါပေမဲ့အမင်္ဂလာကိုတော့စရုပ်ထဆက်တိုင်အောင်မဲဆက်ပေးတယ်။တနည်းပြောမယ်ဆို 50ရဲ့အပြစ်တွေဟာကျမတို့ထံကိုတက်ရောက်နိုင်သေးတယ်။အဲ့ဖခင်ကပြောရမယ်ဆိုကယူနာတို့ကတော့ပို့ပြီးတော့ကြီးတာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဖခင်ကကောင်းကြီးပေးပြီးဆိုရင်
Musa atang atang dai aunti kangji pe de phaya khin phit de hallelujah aro jamaru ti bo lo de phaya ga gayuna shin phaya phit de da mai da byan ne the ma be phyao mat de phaya khin phit de tan shin do phaya phit de da chang jamaru di tan shin chin ne twa la pho yan twel lo at de a pit ti jamaru atat ta de ma ne ne ma niya pe lo ma ya jamaru ye myo set de a long thi tai aung pin ne di a pit ha Doka be nine days rago, tibu lure. A jamaru that da vijia, yinzo. Jamaru a bobe di ani palare a diddy. Jamaru at that darima, celebi bari lonely meadle. Bobe in my locate a bit dolagon, a bit sore kama, no jamaru ubama, gogwe mu mayune ya pigam pume. Bobe gogwe mu mayune dra, dami di hale, mayune gogwe murirema doala at the jar. The main base we think are he should go. Midazu, Tema, Alon, Hema, Mapatama Uzon, Gadinjan, Lakani, Dulepia, Gampian, I ne, then Midazo, Apatama Uzon, Swimus, and Sam, Mapatama Uzon, Yeshu, Lakani, Midazu, Lepia, Gampian, I ne, okay? The me, Jimatodom Yamaha, a sama, Panebe, Sajale, Suro, Mayune, Gogwe, Mune, Sai, Babule, Bobiri, Guranga, Bile, Mayune, Gogwe, Mugu, Puke, Edraja, a Mayune, Gogwe, Mua, Pale, a pip said, a throye, a piha, now musa go. Tayang mu shi de la shi de no ro ma yu ne go gwe mu phi da mo yin tin bo be de ya sexual sins hala no di lein mai san ya a pye tein ne tru ha pye nat khe de du re la ma tya daw me thong ne ma ja sin khe de la ma that phe ne atu ne thain chin ne sa ta phin mo no di sexual sins se de ma ja sin khe de du phit khe de so yin a ri pattern ga ko ye atat da ma yo nia yu ni da myo de shi ni de la Uma, a coco rangale, lemmatakim, a two name me damn you. At a churri jarro lay, ain't now she done it, then be popianam you, bobby de pons and I may. Throw it ain't now zem ya the low, gole, ain't now set, nya need it. Mamia and amma, nya poya and dwell, three sound muria, a yam gee money damn you. Pinny, dahabale, kunajma bureau, generational curse pite, familiar spirit pite. Okay, aro tu ha jamaru go jamaru ye bobe ri ga ni bi lo pa la de winyin myo phit de aro jamaru pattern ni go jamaru ha chi bo yan twa lo de nga ye tatta ma bobe ri ye a pye chang bobe ri ye atat shin mu poun san atat shin mu poun san lo pyo de kha ma a chu ha ri ga chi me so yin a pye lo tin ma tin bu a pye lo tin ma tin ne poun san myo le shi ye upama so ba so Bobe ri a myae ma ko ko a shong ta ma lo twi dat de ha nga ma kaung mu nga no nga ba ma ma tat nai mu sa ta phin ko ko a shong ta ma lo tin de de ge le thu lo lou de kha ma a shong ta ma phit de ba lo so lu wa yum ji di ni ni tin nai phit sei lo jan sa pyo tha da phit de a tu ko tu a shong ta ma lo myin ne kha ma tu ko rai le a shong ta ma lo be bwa ta shao lo tat shin ne be niya ma ma aung myin ne so ma shi bu ba ba su ma bwa ma ma ya phu bu aung myin aung be ta khu ma chou sa a thop bi lou tat de a jin so thu ma ma shi khe a lo ai ska ba phit la le so a pit daw ma hoh bu da mai da behavior phit de tharoe lou saung mu poun san ai poun san a tai mai ko ye a pho phwa phit khe de a phe me ya le ai poun san tai ko ga le ai lo myo bwa ma atat shin ni da la a chou cha ro no di sait pai san ya bo no pyaw ma me so lo shin sait pai san ya yoga ri shi a bo phwa ri ma shi ye ko ye a phe a me ma le sait pai san ya yoga shi ye ချိုးကြယူတာမျိုးလို့เนาะယူဒီအဲတတ်တခအောင်ယူတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ်ယဉ်ယဉ်လေးယူတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂအဲ့တော့ကိုယ်အဖိုးဖွားမှလို့ဖြစ်တယ်ကိုယ်ဖေမေမှာလည်းအဲ့ဒီလက္ခဏာရှိအဖေမေမှာမရှိတော့မှဦးလေးအတော်ရီမှာကိုယ်မြင်ရတယ်တကယ်ကိုယ့်ရဲ့ close relative ပေါ့เนาะအရင်နှီးဆုံးဒီဆွေမျိုးတွေမှာကိုယ်မြင်ရတယ်ကိုယ်အသက်တာမှာလည်းအဲ့ဒီ sign တွေနည်းနည်းပြတာတွေရှိတယ်ဆိုရင်ဒါဟာ generational curse ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကဒါ scientifically လဲဒါလက်ခံထားတာဖြစ်တယ်လို့ scientifically နဲ့ပဲလက်ခံလို့တော့မရဘူးတစ်ဖက်ကနေဝိညာဉ်ရေးရမှာလေမြင်တတ်ဖို့လိုတယ်ဒါဟာ spiritual ဖြစ်တယ်ဒါဟာဝိညာဉ်ရေးရနဲ့ဆိုင်နေစွာကိုနားလည်ပြီးတော့ကျမတို့ကင်တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အာမင်ဒါမှမဟုတ်လဲတော့ကိုယ့်ရဲ့ဆွေမျိုးတွေထဲမှာ suicide လုပ်တတ်တဲ့တဘောတွေရှိရဟလာကိုယ့်ရဲ့အဖိုးဖွားတွေထဲမှာတော့ကောင်အဲ့ဒီမတိုင်ခင်လူတွေမှာတော့ကောင်အဲ့ဒီ pattern ရှိတယ်ကိုယ့်ကို suicide လုပ်တယ်ဒါမှမဟုတ်အသေးစောတယ်အသက်ငယ်ငယ်ရွယ်ရွယ်နဲ့တည်ကြတယ်အဖိုးဖွားမှလည်းအသက်က30ကျော်40လေးနဲ့ဆုံးတယ်ကိုယ့်အဖေမိမှလည်းအဲ့ဒီအွယ်နဲ့ဆုံးတယ်ကိုယ်တိုင်းကလည်းခုလို့စင်မှာအသက်ငယ်ငယ်လေးနဲ့မကြမ်းမမာဘူးနော်ယောဂါကလည်းဒီတေခါနီးတဲ့ယောဂါမျိုးဟလာပြင်းထန်တဲ့ယောဂါတွေခံစားနေရသလားဒါမှမဟုတ်ကိုမိသားစုဝင်တယောက်ယောက်နော်ကိုယ့်ရဲ့မောင်နှမတွေလားဆွေမျိုးတွေထဲမှာလားရှိနေသလားဒီ pattern တွေကိုသင်မြင်နေရတယ်
ဒီလိုမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအမြဲတမ်းရံဖြစ်တယ်ယူရရံဖြစ်တယ်လေမမကောင်းနေရှင်ပြင်ဖြစ်တယ်ယူရရံပြင်လေမမကောင်းနေရှင်ပြင်ဒါမှမဟုတ်ရင်တော့ဒေါသထွက်တဲ့လှုပ်ဆောင်မှုမျိုးတွေအချို့လူတွေရှိရလားအဖိုးတွေဖွားတွေဟာတယောက်နဲ့တယောက်အမြဲတမ်းရံဖြစ်တယ် ဒေါသနဲ့အမြဲတမ်းအိမ်ထဲမှာတုံ့ပြန်တယ်တယောက်နဲ့တယောက်ဒေါသထွက်တယ်ရံဖြစ်တယ်အော်ဟစ်တယ်ဒါပဲဖြစ်လေကိုအဖိုးဖွားနေကိုရဲ့အဖေမိမလည်းအဲ့ဒီပက်တန်ကိုမြင်ရတယ်ကိုကိုယ်တိုင်လည်းဒေါသကြီးတယ်တခုခုဆိုလို့ရှိရင်ထိန်လို့မရဘူးစိတ်ကအရင်ဆုံးပောက်ကွဲဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှပဲစဉ်းစားတယ်စဉ်းစားတာအရင်မလာဘူးအရင်ပောက်ကွဲဖို့အရင်လာတယ်ဒါစသဖြင့် generational curse ဖြစ်တယ် generational behavior အဲ့ဒီဒါတွေကိုကျမတို့ကြည့်ရှုပါတော့ဒါမှမဟုတ်accident ဖြစ်တာမျိုးလားသူတို့ဖိုးဖွားတွေလည်း accident နဲ့ဆုံးတယ်အဖေအမေလည်း accident နဲ့သွားဆုံးသွားတယ်ကိုကိုယ်တိုင်လည်း accident ခဏခဏဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဒါမှမဟုတ်ရင်စင်းရဲခြင်းကြိမ်စားလားအဖိုးဖွားတွေစေဖို့တဖို့မပေးအဖေအမေလည်းစေဖို့တဖို့မပေးမပေးတော့တော့ဖြစ်လေစင်းရဲတယ် ဆေးဖို့တဖို့တွေမပေးနိုင်ဘူးပေးချင်တယ်ဒါပေမဲ့တခါမှပတ်စံကမလောက်ဘူးဆိုတော့ဒီတန်တရာဆက်ဝန်းကြီးပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘလို့မှထိုးဖောက်လို့မရဘူးဖြစ်ဘရိတ်ထရူမရနိုင်ငွေကြီးမှအောင်မြင်အောင်ဘလို့မှလုပ်လို့မရအောင်အိတ်ပေါက်နဲ့ဖားကောက်တယ်လို့ပဲပတ်စံဝင်လာလိုက်ထွက်သွားလိုက်ဝင်လာလိုက်ထွက်သွားလိုက်ဆင်းရဲနေတာမင်းဆိုဒါဟာပုံမှန်မဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်မပြောမယ
certain biro the Chichibolure, when ye and Nebema, Beniarima, Yobaldi, Shiniale, Beniarima, Pietanari, Shinidale. So a general certain me sanseyam. Amule, soga, pugin canyara, and a poor poppy miri, corang, soga, and can rape low damn mula. Amule say bines and yam, yeram, and next such in canyara, like chosu she, a pa, am yena, a poaga, a poye, next set a canyar, yaitaro. No, Zagani says so raro, a near and canyon. Any bones and die a pay a me malip and miro pillar. A be a pay a meal, a near and hygiene. Giant net day, Zagane, tone net day. Any hub a pillar is a cookale male, go ye yaja all a gong, damoe, go ye me maga dolong, giant net day, Zagane, nisit, seven dabat. So gajin canyon, the behavior ha, pattern got the cookie to cook, they are beat the yago, lesson. ကန်းလာတာဖြစ်တယ်နော်အချို့ကျတော့လေဒီရိတ်လုတ်ခံရတယ်အချို့ကျတော့လေရိတ်လုတ်တဲ့လူတွေဖြစ်လာတယ်တကယ်နော်ဒီဖိုးဖွားပေးမိတွေမှာသူတို့ရဲ့သူတို့ကသူများရိတ်လုတ်တယ်ဒီလိုပဲနော်ကိုကိုယ်တိုင်ကလည်းသူများကိုပြန်ပြီးစော်ကားတဲ့လူဖြစ်လာကိုတတိထားမိတယ်ကိုယ့်အဖေမိမှာအဲ့ဒီပြဿနာရှိရဆိုတာကိုတိကိုယ်မှလည်းအဲ့ဒီပြဿနာရှိရဆိုတာကိုတိ ชั่วลูกไอ้หนองแซ่ญาติผู้พ่อพี่เมียตรุงอ่ะไอ้หนองแซ่23ชื่อไอ้กูไรแลนะ23ชื่อผู้ยันตัวอลาล่าชื่อနေတာတော့လောက်ကောင်းရှိနေတာတော့လောက်ကောင်းโอเคအဖြစ်နိုင်တယ်အချို့လဲကိုကျင့်တရားဖောက်ပြန်တယ်ဟုတ်လားဖောက် 20ရှိရတခါလေးကြာရင်ချိုးကမလိန်မဲမနေနိုင်ဘူးဘယ်သူမှမလိန်ရရင်ကိုယ့်အဖေမျိုးပြန်လိန်ဘယ်သူမှလိန်လို့မရကိုယ့်ပေါင်ကိုပြန်လိန်ဟဲ့လားအချို့ကမလိန်စကားကိုအမှန်တိုင်းမပြောနိုင်တာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုအဲ့ curse ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘူဖွားဒီကနေပြီးတော့ပါလာခုနကတော့ကျွန်မပြောပြဥပမာလို့အာဗြဟံရဲ့ curse လို့မျိုးအာဗြဟံရဲ့အမင်္ဂလာလို့မျိုးအချို့ကြာလေယောဂါတွေအားဖြင့်နော်ဥပမာစီဂျိုသွေးဂျုံနှလုံးစတဲ့နာတာရှိ yoga မျိုးတွေ ဒီ cancer HIV ဆားတဲ့ဒီ yoga တွေဟာအများသောအားဖြင့်ဆိုရင်ဒီ genetic ကြောင့်ဖြစ်လာတယ်ဒီเนาะကျမတို့ science အရာကတော့ဒီ genetic ကြောင့်လို့ပြောတယ်ဟုတ်လားဖိုးဖွားတွေမှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ်မှာလည်းရှိလာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ spiritual လည်းဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်ရေးရမှာလည်းသက်ဆိုင်မှုရှိတာဖြစ်တယ်โอเคအဲ့လိုပြောလို့စီးကံမသွားနဲ့စီးမတောင်းနဲ့လို့ကျမမပြောဒါပေမဲ့ဝိညာဉ်ရေးရမှာသင်မှန်ကန်အောင်အရင်ပြန်ပြီးပြုတ်ပြင်ဖို့လိုအပ်တယ် Amen. အဲ့တော့ကိုယ့်အတ္တမှာเนาะဒီဖိုးဖွားအဖေမိတွေဖြစ်ခဲ့တာတွေပြန်ဖြစ်နေသလားပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒီပက်တန်ကိုပက်တန်ဆိုတာတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုတော့ဟိုပုံစံခွက်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီသူတို့မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ပုံစံအတိုင်းပဲကိုယ့်အတ္တမှာပြန်ပြီးဖြစ်နေသလားဒီပက်တန်ကိုလေ့လာကြည့်ဖို့လိုတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီပက်တန်က ဖျားရဲ့အလိုတော်နဲ့မညီတဲ့လောက်ရတဲ့ကိုယ့်အတ္တမှာဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပက်တန်ကို break လုပ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်အဲ့ဒီ spirit ထဲကနေ
ถั่วลาพ่อยันตรุโลดเลยมะหุบซอยเนี่ยเตนปูพี่แล้วตรุถ้าซูเลยมั้ยปูซูได้คํามาโกปูซูได้อลุโลลงไหนดุโลปูซูได้ลุเย็ดติเย็ดยัดเล็ดติโกเลยขันซ้ายะနိုင်เนี่ยเปียวมั้ยซูปูตรุซงตัดเตหาแต่กว่าปูพี่แล้วซูว่าได้เนี่ยเนี่ยซงตัดเลยไอ้นี่เปียงโกเนี่ยนอกမျိုးสักก็ทะปูซูได้อย่าริลุบไปปูซูได้ซงตัดยัดเล็ดติเนี่ยตั้วยาเลยมั้ยถ้า လုံးဝဆိုးရွားတဲ့အရာဖြစ်တယ်အဲ့ကျွန်မတို့ဒီပတ်တန်ကြီးကိုဘရိတ်လုပ်မှနောက်မျိုးဆက်တွေကကောင်းကြီးခံစားရမယ်အာမင်အသင်ကဒီအမင်္ဂလာကြီးကိုသင်အသက်တာမှာဖြတ်တောက်နိုင်နေဆိုရင်နောက်မျိုးဆက်တွေကတော့အဲ့ဒီအမင်္ဂလာကိုကြမြီးရောရိတ်သိမ်းစရာမလိုတော့ဟာလေလုယာအာမင်အဲ့တော့ကျွန်မတို့ဒီဟာဒီပတ်တန်ကိုကျွန်မတို့သိဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ဒါမှမဟုတ်သင်ကိုယ်တိုင်ကတော့သူတို့လိုမဖြစ
ငါအိမ်အောင်ဆက်မများချင်ဘူးလို့ကိုကခံစားဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကိုလက်ရှိအိမ်ထောင်ရဲ့အဆင်မပြေဘူးကွဲမလို့ဖြစ်နေရမျိုးကိုမွေးရစေဝါကိုယ့်ရဲ့နော်ဒီဦးလေးတွေအဖေးတွေအဖိုးတွေတုံးနေရက်သမားတွေဖြစ်တယ်သူတို့မွေးရစေဝါတုံးတော့ငါမတောက်ချင်ဘူးငါမွေးရစေဝါတမမဖြစ်ချင်ဘူးကိုစိတ်ကဖြစ်ပေမဲ့သူ့ရဲ့ဆောင်မှုအရင်ပြင်းထန်နေလားတော့ဝင်းချင်မတဲ့ကို ငရဲကနေတော့ကေတနိုင်တဲ့ဖရာကလောကရဲ့ပြည့်တနာအလုံးစုံနတ်ဆိုးရဲ့ချီနောင်ခြင်းတွေထဲကနေလေကေနှုတ်နိုင်တဲ့ဖရာခင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာ ဟာလေလုယာ အာမင် နမတ္တအနေနဲ့သင်တဲ့ကျမရဲ့အသက်တာထဲမှာတော့ယေရှုကိုမြေကေတင်ပိုင်ရှင်အဖြစ်လက်ခံရရှိထားဖို့ရန်အတွက်တော့လိုအပ်တယ်ယေရှုကိုသင်မရဘူးဆိုရင်အခြားနီးလမ်းမရှိတော့ယေရှုခရစ်တော်ကိုမိမိရဲ့ဘဝအသက်တာမှာကေတင်ပိုင်ရှင်အသက်သခင်ဖြစ်နေရာပေးပြီလား ဖို့အဖိုးဖွားတွေခရိယံဖြစ်လို့သင်ခရိယံဖြစ်တာမရဘူးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကအကျုံးမဝင်ဘူးအဲ့ဒါကဖျားရှိမှသင်မတ်တည့်ရပြီအဖေကခရိယံဖြစ်လို့ကျွန်တော်ခရိယံဖြစ်တယ်တော့ပြောလို့မရအောင်သင်ကိုယ်တိုင်ယေရှုကိုသိဖို့လိုတယ်သင်ကိုယ်တိုင်ယေရှုခရစ်တော်ဟာကားတိုင်းပေါ်မှာအသေးခံတာကားတိုင်းပေါ်မှာအသွေးသွန်းတာကျမတို့ရဲ့အပြစ်တွေအားလုံးကိုဆေးကျိုးပေးဖို့ပြန်အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိ
Bobe, change your arming glari, Hegani. General Jama Lumiauchene, so ye. Palo Yamle. Go at the dama, de button, barry, she need the lace, the on loba. Okay, Jamaro, go ye a chain in mango, sensible lure. Hoshi, Nagati Jan, kindly and a chowman to lubure. Naludo, the pinya, nedo, young song shown jai. Pablo Lu Chori has song shown. Pajan Lu Chori ha the Boama Korean people may omine Korean that I'm a Matuana in Hene. Song shown on a Payata the Milopu may sing in it. A pity them at the copy and lay in it. Pajan Rulesuro Dinya Nere Etwaja. Go yet chin it go barman Matide Etwa. No go but dog go Matide Etwa. A go bother than I'm a papatania a low lowly shile. No, a poor party male, pity, go eat the daddy male, pinnide, go my pitchin boo, then my pinnide, da ha, no gobber don't a mini boo, no gobber dog, da go, pay a lure on my hopu, so I go, satin, beetle, sensipoyandra, low at it.
Okay, kalau cuma ruah bahaya tanah sih memati ya no, bahaya tanah ni ni lumiau po sura garo widu abi, no, kalau yang uzo bahaya tanah sih dale sura gu tipu yang dua lure, kalau balu yang le bahaya tanah sih le sa balu ti naik le, cuma ruah sudah mau lure, cuma ruah sudah ni kama payah gu meba, tan sena wujud no meba, wujud no jono cuma ye atta dar he ma, bobi le generational curse.Music change hari, bahari ni ayu biru alu alu ni le. Jono cuma ada tarik mah bahari show ni ni ya, ganar ya, be ganar le. Siapa yang saya show ni mule? Kau kau mesti ada mulu kanzara, kau account memiena, no show dama lo kau memiena, sejda jah luera, one luera. Satu pun siapa yang saya biasa nafsi lah.Kanan bayi saya biasa na, kanan bayi saya biasa na, soal kuna orang biasa lo, ni macam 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 mana, tapi behavior bayi saya, lo sama bayi saya mah, no, kucing tu ya bayi saya mah, biasa bayi saya mah, inhau ini saya ni ya, sahaja pun dia nari malah, no, tapi mau ye, kui wni ye bayi saya mah biasa na lah, sebab pun mati dia, pihak ni betul biro matau lau na, pihak um sangat dah, no kubat um pachen na, sahaja pun dari.La, bahari kau yang tertarik mah breakthrough meyara pihon ni le. Bahari ni aku berdoa ni menyire ayari sila. Enak dia boberi ni tertama yo sihkere ayari la. Boberi yo dari go turuk koran jenisan kaya la. Di ayari go turuk maau mimpen ni. Air tema amyeran tuwe le lewe show neng ni kaya la. Surah go yang biru ten sense ya me. Payah sih mama sudau ye ne senchema.Amin. Tapi kalau nama lo bane, tapi kalau tentang jenlo yang lain, tentang sejuta jawi lo, tentang sejuta bau dua lima, okay? Atau tapi mana, cina neng eh baby lo, hala. Satu pun, no, terbaik mata ya lah, web pih, ramu mahu yang lain, no, di dunia web pih, sabi lo, cina ubi lo, senjeng jiba. Pihai lo sih, seni terjane, tersenjeng jiba. Kuna piao dulu, cuma piao dulu mew, no, kana bain saya, si bain saya, wenye ya bain saya, apiu mu bain saya. Satu pun, ganari kue piao, terku jenzi mah.Sense jiwa, sudah ini, cahaya pada zaman itu dah ini, payah kau kau ini, wujud orang ini, mimpi hello ini, kau korang lewe payah pobia lari memory dia kau piami, no lila sense jiwa ini, dalam moye kau le terkhat lima kau yang mibari pobia purari jah pulai me, mienke purari, tuike purari, dari alam kau piami reflect lupa, jangan lebih sense jiwa.Ini lo mungkin lo cinga bahaya simle solution. Tapi biasa na issues ka bahaya sura, tapi apa boleh. Ini kama betul yang kind dulu ya. Koko orang bahaya tu na solution ni memang tiup supaya niere itu jang songshong ya le. Mesti supaya kita songshong sejamu saat ini orang nak buat orang ni cuma saat ini chillan laya. Ame mesti tiada. Tapi seno wujud naga akan zong lantia bedol tu pade tua.Akang zono objek sesia, ame cemaru ko lampia tonton beli me, belo amu sanya melisura ko wenyono tengo lampia beli me, bahari beganari ma, jadi na sini le, beganari ha curse pini le, beganari ha generation by generation ma, tesaunare aminglari le, sura ko wenyono ap hopia le me, tu dia asal ni ni aro cemaru no, loya me ayah bahale sura.Abdi si kere soye wencha tau mampu lure, ame. Jemaru ka koye tetare ma. Abdi ko ya bare lo tebotare soye no. Abdi kani lumiau poyan drama pisenai. Ro sobazu tenha matiado meten leshi ma ten lawni. Dah ko ko korang kan tebotjani de soye no lumiau poyan drama pisenai. Benna so be berdua lantian tau bebe. Ten korang ka jozo tare soye.Lemak lemak naik busu ye, nasi goreng cuma mahu. Mau tau beri luar ama pioli me. Hey, ngadu kuih biu dah luar ni ni dah so biro. Tu mana ni time bank kuih siri le. No, ro, cuma ro di koko ringa apik ko jun shabu luar. Koko ringa apik ko apik lomye mau luar. Malu cina busu re, nalo nasi bo luar. Apik ni betta biro nanda yari nalo nda. Payah si mau ma, wincha tau mana nalo nda miro si bo yang dor luar. Ro, halu amale, cuma ro apik ko.Nah dah ya ba, wencha down memba. Tukar lima jumlah rupiah dulu. Eh, ngah popar ye, apa beli? Nanti ye apa ke? Nanti jauh ngah siapa lah? Nanti ha, mesti ada macam macam jasin lo. Ngah mesti ada macam macam jasin ya lah. So biro jumlah rupiah lo mula popar ye, nanti pay mesti go. Apa jenis lo mula ya ba? Ho deh, dah hati lo ye curse jauh mulu tim go, dah go julung poyan dua, popiro, pi apa sih?
Don't be it. You are missing. Curse or a thing. There's only good look where the force loaded. Don't be it. Dabby me. Then I yes and pine quintem. She is while I'm a me van it. Amen. Then no look beyond be. Below the curse got thing. P. A. B. B. Then Malolo yare. Tomorrow go rang up. Yes, look. Hello. Tomorrow, Eddie up your table, Bobby, need to just and what up shitty. A tumia, we did in Lumia. Tomorrow, Gorangale, yes, locate Lupitis, Wagule. Pure Messue, personal responsibility. Go, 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 le, Dawin Yuba. Go, be go, go, tumia, we lend you to be a rapoja, a rapaja, a paja, a major, so be lend you Tony Lumia. Go ye, locate a muri, ha, mare, genoja, Gorangle, mammy, de sure, yago. Down when you did Nalona Shiame, go a pickle, wind chat down my nine, not young Jim D. The team you wind chat down my nine, name charm you, Jamari attainment, Shibu Yandra, they go ye gi up shed. Ame, a rotea hojan can in a selling a such homale, dago, dijab your beat up shed, a body, die a pitcher lagan, daddy, a bite a pitcher lagan, a day makaya. Okay, a bad dajam with the caramabu, dale, a badam molo. A te can ramabu. Aminglava tu jang me pilara mahobu. How the tu jang molo tendency. P. Agaro pom ya vi mele. Taha nolo by quenchet. Tabi mele. Ludai mimi. A pit jang da te kayami. Coco ranga a pico. Yes. Welcome, Mare. Lupio kere a dwajanga. Amingla, Jamaru boata darimania, yulu yala rapide. Noro, Jamarua, bobere duzia go corain sella lunju chen dua. Paya shimama. Wincha down my yam. I may go pugo, popia down my yam, paya can jamari a pugo, look be me, look at he be that. I may a pugo, popia down my mumishi, len yo toy and all, big maki yamam, hope who hit it. At the dian in age, maru balo yam lay, so yam, bobe a titigul age, maru goes up, you be the wincha down my yam. Bobe a kulashima, throw at the chanel, repitima pilime, not pay a media or that she tinsha she did. I may pay me zero, guatuabiro, I may pay a pickle now da yaba, topio lumia, or go go ranga, a yenzo, a curse gun, free people lura. Hola, go go ranga, a yenzo, the amingladian, lumia china. Throw a lumia china, lumia lame, di tamatiaule to majali rapide, lumia bolurello like canzaja, my canzali me. Edraja, Jamara Palam, and you know to meow, now da ya kind I'm hoping. Go rang up through a goza, a pitigo, wind chat down and pull lure. Would be a junk canyon as such on a lazy, lazy name, adilobure. It rela lurine, but the piro pia pure yapchete. Do ya rin throwing nago, jimmy, nago, sent in babu doja, nadi drogo, sent in babu, yendu pido, posano, a jang yam yan in the gua. Go a pit, bobedo, a pim yago, pop ya down man in laga. Ye be a legion or Macano, Mimiro, no long was name Chavi. Mimiro a pitch of Kayado, Dango, Wink and Lin Laga, or demand Nakumi about it. It rela lumuri piaca, soon to be made. Throw her bobbidi a pitigo, goes up you eat down, mammy, so ye. Now Peter, go ye a pitigo, let go now dia, Peter, down, mammy, so ye. A copico let go now diame, Peter, bobbidi a pitigole, goes up you, Peter, winch her down, mammy. Hold up, Bill, the near people is a three a pickle, but who am I room a down man? Time made ten hat, then pew me the gate, though. Goes up, you be raw, winch hat down man. Payay shima, my dad, name charging up yata jim city. Payay shima, a pi hap, pip barrelo, la beat up your nation, pity. Okay, but who am I? Go up, a pony a popular or throw pure village, no name sign, general down man, so we are low lumia and a man up city. A pony a poadi lay. Then a sign ele. Any relationship go thing a neglect lo lo meow, little shoe lo meow. Upon a pie county at the next sign lo. Three arming lalle at the next sign. Then pew me the gate to wound tayam. The woman lamb the nigo mount maro. Long anima sign lo da. Paya lemakam sign elo paya can goring a teacher pure be thou. Then Masai mabulo topio and a paya out there to have no saying Koran to do a paya can marelo topionian to do a paya pure sign. Adrian threw a pickle, goring, wincha down Miami. Wincha down my young color. Macababu. Name Chabu will lure about. Ame. Tomorrow, I call it through here, baby. My name is Sina. Oh, Miss Sweet, tomorrow, name Chayame. Pay out again, minute that day, a yago, tomorrow, D. A yaha, Goro, be mommy, buddy, so be all. Name Charin alone, Dane. Tomorrow, a pickle goes happy without mamma. Oh, Mas was with that. A popa silly dog care, and we see why don't care. So, ye, Goro,
Jenoye apu apa, apa ni ada muih siwari tongkere tu, down memar eh, koro, koro ko pih mami bar eh, di muih siwari jang duri miasa yoga ya ya re, koro ko mati bene, koro ne masai ne mui, koro ne koro ye bom maten syazi re niari ma, mui jiri tongpiu ke ya re, achei ni kong ke ya re, dari alon de down memar eh, sebab tu yoga re nalong dana down me yo me pih de, amen. Down mana yang kalah, mereka bau. Amin. Nalung dah bau, buwe lura bau. Ada mula down mana amin. Kalau kau yang pergi kau le down mana, buwe dia pergi kau le down mana. Seru tak senarai? Kahar indo gua cuma amin pula amin. Cuma rodi amin gelar yang ni gelum yang puyan dua. Kahar indo gua be, that's why I see. Belau be down mana down mana. Kunlam itu kemesi busu ye, jinii berpisah. Ah, kurang belang ma bare piu piu. Piah kunlam busu ye, tapi malu naik mamu lola. Tapi Yesus kudo ha, kah naik boma tu ati kene kama. Cuma re ati tiku lupe me, lupe bilu tu gripe kere. Amin. Kunlam cengu tu panjang lebi jono tu ha kanzaya re. Ari kahai insiu cuma ru pian lah bulu re. Kahai ha cuma ru tu apa lulu ceng kanzaya iya. Kahai ha cuma ru tu lumiau cengu beri iya pide. Hallelujah. Ru kahai ma pian lah kahai ha balik mesu ti lah. Kahai ye adi be kahai. Changing kano iya lu adi be iya. Luriya, kahai pung suai juli suai, kahai pung negali tercari. Eh, mesti ini kahai ha degerang changing lo adi be yar. Kahai ha. Tapi me Yesus pare itu cuma ruha. Yesus pare kahai ngaro changing ani lumiau cemshade. Hallelujah. Bajang le, cuma ruye changing lo tuha kosa kengke bi. Cuma ru kaya me changing. Degerori kahai ma Yesus ye ye sese ati kahai lo cuma ru kaya ma. Bajang le, apa je jang, kau beli dalam kau boleh le, apa je jang, ho kapal usah lulu meyangan ni, sah biro arah ni, ewa gani, lu sensa lu lari apa je ha, cuma orang itu dah malay, ni apa je kah, sih ni sebab apa je, dah malay, pihak yang tiri, lu dah kau kau makan ni mu, tu makan maya mesu tiri tu, cuma orang kosa, kahai mama tu ha, tadi kan begini, tadi kan ni kah, cuma orang change, aming lari kau tu ha, jualan doa beli, dah ugaladi orang sah, kan ni tu ngeh tu sesa tu ma pure. Pernya dia ajeng o, amin biu doh dusi demi arodi, ajeng ni sesai jai. Pernya dia pin doh mesuain, bahane sesai le, ajeng ni sesai le, curse pide. Ajau muka, pernya di jansan ay padam ya doh zgaru o, amye macin doh durai ajeng o mujeng o, kan zidri hu jansan ladri. Tapi apa ajeng o mian, pernya dia ujian mesu, amye ran ajeng ame, ini le ajeng ma beli, tapi pernya ku paulo o mian. Depan dong, pelmat itu tu di Yongji Jepang dah seni me. Tapi mesti cuma ada di baca mulu pelmat itu pelalai. Yongji Jepang pelalai. Pernya di ko lain nanai lomba bu. Yesus Kristus ko mimi ya kejam pasien pel. Yongji le atwa jam pelmat itu pelalai. Pernya dia muka Yongji Jepang mesasai. Tujuan ko jenno tu lo di tu aje apa dah seni me hu saudari. Tujuan pelak ke sharonai. Pernya dia apa bedu mian pelmat ya do mian nai hu tenshale si jai. The dynamite sweat has been kind of all do right changing or kind of all the pity who chance are laddie net and ye the dynamite sweating kind of the rabbi really changing or kind of all the pity crypto the narrow a twitch up changing or kind of all the pity hallelujah crypto the badu dole may say to it jama to it changing or kind of all the pity Jemari kosa, kerana di kahai mama, apa niya aku yusang beri ka, change aming lari lepare. Ngaruh aku pinya dia I change ma, you no to movie. Lokere ayari, pinya dia chopau kere kama. Kaya re change ni lekane, kredo I kahai noha, jemari aku lumiau sibi. Amin. Erotte ha aming lau, change aming lau, bah apa me anai you nai dale. Hoodie, apa dia wincha down membulur. Pihaknya mama mija wincha ya, tapi mac crypto ye karai mabai no aminglah ha. Aku ni jenya ni mama hoodie. Er balo am crypto ye karai no cuma rumiya me. Di apa dia wincha down membiri ekama crypto pihaku ciba. Kuro kuro jenu ye changing aminglah reku karai mama use sound doa biri tu Jesus dene. Jenu ye dalam macam macam dia tu macam ni sign ye changing aminglah.
Kuro yusang biba, kuro pesha biba. Jeno di mati hato mitong aming lari gani lum yao do du pshipa bi. Tendi to karai no gu ammi piu bi. Karai do apin ting ye atadama le le jen kanzaya re sore ya gu yongji biro. Wenyama pshire. Amen? Di wunye daipo yu den wenyame. Eri wunye daipo yu den wenye ka karai no gu be ammi piu bi wenyu ya. Den joza ato nai mu sang tei nai mu sore ayari ammi piu biro wenyu miya. Karai no gu ammi piu biro wenyame. Hallelujah. Amen. Change in it, yes, in it. Aloha, God, I'm on my Yeshu Christo, yet a tweedo, yet the guru, option, yet dummy, so that Yahoo Jinya will look at it. Tweedo, yet the guru will sway Kaima. God, I know yet the guru will ame puba. Mane yet the guru go chop pep yasiba. Suit out my toe chima. Yeshu Christo, namanai. A quit anago, don't you let. Yeshu namanai. Change in, amen, Lariani. Geno, the lumia be so biro. Jenya ba, ini amingla ye, jemnya de alung amikan itu seno boyan dah lalu ade. Tengah dalam mesirah bihja jangu jenya bo lalu de. Alor dah le, dah wujud dah boleh wujud jemnya de. Sudah jen le, wujud dah boleh wujud ame. Hallelujah. Cepat dah ramu lalu cium. Alah seno mesir tengah kongji ya boyan dah biar ni le seno. Mata naik mupi de. Sepiro amingla ni mana jen atau boleh. Jemaru di. Kredit betah de, akuin ana atau ambil ame. Kredit betah de, akuin ye gom nyembiro. Ini Nilangu kredo pita karain boka akwe anagu. Jumari atadama ammi piu boyan rato loni dhire. Amen. Hallelujah. Karain moma piu gare ammu po mem yeti ba. Jain jene aming lai de gori gu. Chope piasi ke bibi pide. To ya gu wunkan mu lure. Ati piu piu so bu lure. Then ha. Piene gane du pide jang. Then ha. Bobere amingla tene masaino bene. Yeshu Christo ye kaunji mingla gata tene sain mi pichangu winkan mo lore. Then ha pa ape me piang noa bi pichete tene ape ga kaungkin pa kim pichetua bi. Yeshu Christo ape ten ha amyone piang noa bi. Paya amyone pichetua bi. Pichangu ali yao jenya bo lore. Di ama siyama yi Marilyn Higgy ya tu ye ape ya ngenge li ne. Oh di judo ada, no di oh na jatana si, erat tua tu pega judo ada tu vale ha ngale ngah pelu bepemla supi tua senzar, tu yang soye pihau mire kuro, cemah cemah pelu bepemla, erik hamap pihau yang tu mire, mungkin hiki me pihau bedule, tu vale tu pihau me biar, erik hamap pihau biar, me pihau ngah me judo, erat me bedu ye temilong le sa yui ceba. Hole, kau ingin pakai maju pade, kau ingin pakai ma tuai tuai mesiu, kau ingin pakai ma si tuai mesiu, kau ingin pakai ma matiade musa mesiu, kau ingin pakai ha apa kon awmian do du pade, kau ingin pakai ha tajen awmian do du pade, kau ingin pakai kacamaru tu aten si ni de, di rejang kacamaru di, tu kau ingin pakai ngom mi kobolu de, hallelujah, kau ingin pakai ye, tadi mi pejang ngom winkan jenya bolu de, mione piang piba. Amin. Jadi yang loka mione, awam bisa bida senama bagi Yesus Kristo. Apa yang payah tap pipi suraja, jenya boyan dua lu ada. Hallelujah. Cuma ruah, yongji cinswa, senalone yongji bu lure. Lu curi ya, Yesus mimi kaidah bahin sempit, lakane kama amin glory. Alunga, lulu ni ini buat ada dari, cuit tua mei lu cina. Mau mei sui, Yesus apa bida? Senalone yongji ame. Eru cuma ruh di Yesus di Taurat tak kupire sura senalone yongji bo lu atlupe. Yesus di change aminglariani lumiau sire sura gule senalone yongji bo lure. Takare alunga no paduara miu mahupu. Ten Taurat tak kuyabo dua senalone yongji. Senalone yongji yone miya. Balawa none wunkanyare. Yoma orasa kanyi tase nge gosate ma piore. Abedo ni humuga. Ten di The king is sure go no pion won't can we pay out can it do what they jim a time y'all see wrong movie who sing along then I young Jillian get in gentle y'all lady sing along that young GB no net won't can a song yet pion my channel y'all ching a sing along be young GI get in gentle y'all ching a no pion won't can y'all follow amale no net won't can yame hallelujah a jimaru ga Kedengjung yang cene soye, sena lono yang ji, nona wengkan dulu be. The aming lari ni lumiau cene soye, sena lono yang ji bi, nona wengkan bolu re. Sena lono yang ji, Yesus angaye aming lari ni ngaku
lumiau sibi swa. Nolongna ne yungjibi. Nukani le piwame. Yesu di ceno ko, mari ado metong, aminglari ne lumiau sibi. Yesu di ceno ko, sebo dupu mepeje, aminglari ane lumiau sibi. Balo amle, nukani wunkayame, senolongne yungjiame, nukane wunkayame, biro padahabale sutaun ne jimpide, tuniapa piwame so, winye taipwe winye jimpide, spiritual realm atenha, alolo yame, meiswe. Amen. Tembuwa kamji kanzabo yendwa, aumien jine nao soma, ส่งต้นให้พ่อยันตัวพยานที่เอลโลชีเรเป็นไงเอาเมียนกังซาร์เรบวมมาพยานบ่งนอเทนชาร์เรบวัดตาตามาเมตเตย์ยันไอ้พ่อยันตัวจมารุดิเมตเตย์ยันไปรอซาตินยงจีเจเนสุดท้องพ่อยันตัวโลอัดเดอเมนรอจมารุดิเมสเวดิมาชินเนียนิโกมันมาอาโลบูเบรีเจนจินอามิงลาเรียนิมันลุ่มยาวในนามาฮอบาวลุ่มยาวในมาเรจมารุดิตามาบินเน ลุ่มยาวเขยเลยทีนี้ที่มาชินเนี่ยยี่กูมันมาเรียตัดตามาเลยลุ่มยาวไหนเนี่ยสัวจมาทุเวยงจีซาเต็มบีโอจมารุปธรรมะอุจงอุศนีเนี่ยกูยัดตัดตามาชินเนี่ยอภิเดบารีเลยสัวกูยัดเชนิมังอุสันสิบะเอริบัตเตอร์นี่กูตียังโลบะเปียรี่ยาริกู กูเรื่องวุ่นชาติเอาแม่มาปีเอริยาริกูกูเรื่องวุ่นชาติเอาแม่มาบูเบรีอภิเดกูวุ่นชาติเอาแม่มาบูเบรีอภิเดกูกูจะพิวิวุ่นชาติเอาแม่มาเป็นการอะไรนกูอภิพิวปีรอวุ่นยันใจไปวุ่นมาฮาเลลูยาเซนอลงในยงจีบะนงในวงคันมาอเมนเยชูก็มีเมียบัวตาตามาเกิดเป็นเช่นพี่ยิ่งละแค่ยงจีท้าบุยันตรอโลอัดเดอเมนกลาเรียนิลุ่มยาวสิริเยชูเต็มบัวตาตามาชีบุยันตรอโลอัดเด ไอ้ลูกไม่สวยไอ้ลูกไม่ต้องวุ่นยันใจไปวุ่นเลยไอ้มาเนี่ยลูกยัดดีกว่าอันนี้การนี่ต้องสวยหนูได้สวยแต่ฮะที่เกี่ยวกับแม่ที่เกี่ยวกับลูกยาวเลยไหมช่วงลูกเรียกกูไรแต่ตามาสุดท้ายปีไปไหมแต่ตรงที่ยังมูรอซังแต่ตรงที่ยังก็สุดท้ายปีไปยันรู้อะไรลูกต้องเข้าใจอะไรส่วนเลยยงจีเสียใจอะไรมูรอซังนี่มูสังปีจึงเข้าอยู่บ้านลูกเลยอาบีจันเลยบ้านลูกจะมาดูพี่เลยสุดรู้ช่วงลูกเรียก เนาะเราจะเกี่ยวนั่งลงเนี่ยมูรสาวนี่เนาะจะเกี่ยวกูที่เนปเนปตะบิดตามตมาตียาโกตีเรดูเรดินนกบัดโดเทมาตัวลาเรดูเรกูเด็บเปียบีโรสุดท้องขังลอยาเลยเนาะที่เจนเจนอามิงลาเรบูเบเรเจนเจนอามิงลาเรเนี่ยจนเราจะมาลุ่มยาวชนเลยทำไมมูรสาวนี่สุดท้องไปมาโมฮอบาโกไรเลต้าลอยาเลยแต่ข้าเลยมาจมารุกะตุ้มยาวไปสาวนี่บีโรกูเย ตาวเองกูไรเลวยาไม่ยาวมันลบผมตัวมาอาลงอ่ะมันลืมยาวยาวส่วนมีมาหอบเอากูไรซาบิลลูยาบิดินยามาเบลินเต็นซาบิโรอ่ะมึงสาวลอยาเนี่ยบีพี่เด้อเมย์ยามาขับเอาแล้วเมย์ช่วยตัววิญญาณได้ป่วยหรือฮะเมย์เรามาโน่นอตเตียวปาวเองบีโรเต็นจะสู้ดาวไปเรื่อยขามาโน่นอตเตียวมูโรซาวแต่มาไม่หอยเลยยงจีอะไรไม่สวยแต่เงี้ยเช่นนี้เนี่ยอ่ะจะสู้ดาวเนี่ยขามาปวิธีเอาได้ยาริชิบาร์เร ปวิธีเอาได้สุราเธออชุนนั้นสูริกะจมารุมานาเนี่ยจมารุต้องเบียงลมียาวแต่ข้าเลยมาจมารุว่าอ่ะไปดูมามาลูบาบุเนาะอ่ะไปสู้ดาวเมย์สวามิวเนี่ยตัวเราไม่มาหอบเพนเนี่ยพี่อาจมารุกูมานาไม่จีบีบุเต็มปีเลยเชนิชีเลยอะไรข้ามิวมาเน่งชาบีโรอมูโรซาวนี่อมูซาวปีเชงกูเขยอยู่บุเลยลูบาร์เลย อ่ะเมื่อเราสาวนี่สิมาเลยสุดท้องแข็งลอยาเลยที่ตมาเดียวตีปีโดเนาะอ่ะตะเกี้ยกูเต็นยี่อัตตาเนี่ยปัตตาปียงจีเสียชายาเลยอ่ะเมื่อเราสาวนี่สิมาสุดท้องแข็งลอยาเลยสุดเลยอยากกูอยากเชิญสิ่งนี้กูเลยพิจารณาพี่เด็กแกลูกกูหาเด็กลืมยาวเชิญแข็งใจยาบีเนาะตะขาดเลยมาจมารู้รีสอร์ทก็เช็ดเช่นจมารู้มาตีนายบุเนาะตะขาดเลยมาอันตะกูยี่อัตตาเนี่ยมาล่ะเช็ดเช่นมาด้วยนายพี่เมย์กูซาเต็มปีโดอัตตาเทเรมายิงตะเชียร์ลาเลยเ
ံကိုအားပေးနေတာဖြစ်တယ်။ဒီခါလေးမှာကျမတို့ကိုစာရင်ကလေလာပြီးတော့တိုက်ခိုက်တတ်တယ်။မင်းမလွတ်မြောက်သေးဘူး။မင်းတကယ်တော့မလွတ်မြောက်သေးဘူး။အဲ့တင်ကဟုတ်တယ်ငွေကြေးမှာနော်တစ်ချိန်တော့အမင်္ဂလာရှိရဲ့။တင်ဆူတောင်းနေ breakthrough တိုက်ပွဲဝင်နေ။ဒါပေမဲ့နောက်နေ့မှာတင်အိမ်ရှိကိုရွှေထုတ်ကြီးတစ်ထုပ်ရောက်လာမှာမဟုတ်ပါဘူး။နော်နောက်နေ့ရောက်လာတဲ့အလုတ်ကတင်ဖုန်းခေါ်ပြီးတော့မင်းလာစာတိုးပြီဆိုပြီးတော့ပြောမှမျိုးတော့မဟုတ်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဆက်ပြီးခြေလှမ်းလှမ်းရမှာဖြစ်တယ်။အာမင်ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဟာယုံကြည်ခြင်းနဲ့သွားရတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တယ်။အဲ့တော့နှုတ်ကပတ်တော်ကပြောတယ်လွတ်မြောက်ပြီဒီလိုဖခင်ရဲ့နော်အခွင့်အာဏာပေးတဲ့အခွင့်အာဏာအပြင်
when chat down my may so ye, no tomorrow, Lumia may look repaid her up, pitted to a dago young G. Biro. Now yet, my tomorrow, her lunch hour, my pitted. The PP, ne, then ye gong jiha, dola, my pitted. Ame, now giant, and titi tata. Gongji minglari, dopo alariario, canzayalime. Hold a jamala in on we genie patate, amingla she. Let me jama lumia larica. Jama gongji to carry wongane, no ringet thing each yell at a mahopo. I may the semi descent, dota la rapide. I may, damn it, teach her at the quarrel. We jima, jamadi, a yellow mu petanam, shiobu, a yellow mu kakemu, say a muri mahodo, a yahabali, chalice rot. We jima deliverance pitwalu. လွတ်မြောက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။ကျင့်ကျင့်အမင်္ဂလာတွေကနေလွတ်မြောက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။အာမင်။အမေစီသင်ရဲ့အသက်တာမှာလေဒီကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့လွတ်မြောက်ခြင်းကိုထိမ့်သိမ်းမှလို့အရောက်ခြင်းစံအားပေးခြင်းနဲ့ပြီးတော့အမြဲတမ်းမှာလေနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့သင်ရဲ့ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာကိုထိမ့်သိမ်းမှုလို့တယ်။ဒီခါလေးမှာကျမတို့ကကျင့်ကျင့်အမ
ဒီလိုမျိုးဖြစ်တဲ့အခါကျတော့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 ဒီလို
bela tu tu ruri hakau ni luri mahu. Eh tu jang tu pantin ni tu mara tu tu tetamat dah. No di aming lah ni ajula apa deh. Di ni di luar cuma orang di ko pantin ni duri ha. Mangkam boyan tengok yeje. Payau cede duri ni pauma. Payane pada bisai aji de duri ni pauma. Cuma ru glumyau cina pai malai be. Selat ting ting tete atas dasia me. Niara makun lu cina atas sema. Bobi ru macina mana. Ko ye pawan cian ko najan zikir duri. Amingalare makko ko yau zikir duri. Kun lu pa. Takhawe kun lu momo. Niara makun lu tete atas dana. Selat biru atas sema. Kunlu tadi duduk, nasi wenlu mian upi de. Rakua kunlu tadi ada dama tua layam. Mianan mah wenye lana songu wisma. Amin. Nego betone mianan tua laba. Nego betoye pun dia jangan kayu ba. Mianan mah tan seno wenye none tua laba. Payah kan tanya tadaku. Tersen mi tersen, tahu kau ngaji bilam. Hallelujah, Hallelujah. Cuma ni tu di ni mah sudah mian ah. Nanti di adali domyo. Bubiri ye change aming lari matin tayau ni de, terus lokere pungzan diamond kota damale de pungzan ni pihon pihon ni de ganari sihir soye, cuma ni adu adu sudam po yang dua yau change pihon jene, pihon ganari le so kena senza si jene, pihon ni mau dorai mac change ubiro, nanti pihon polari ya tu pihon popia lari ya ku tong ku pihon kampi me, cuma ro kena la change ubiro sudam ya, cuma adu adu sudam me, cuma sudam pepi le kamale kua ku change ubiro pihon mis sudam lo yare, damu di sudam cakup bepian pun biru, no cahdo ayari dua, biar pihak popia lari ayari dua, no cuma ni adu adu sudam lo yar, ayeji aten jiongji mupi de, tengok deng kredor ema bedu pihak leh sa tibo yang tu tengok ayeji, ame, no, pertama usang Yesus kredor mimi kejam banyak pihak lama kaya deh busoye, lakukan mui yang tu kangsong cemche de, no Yesus wadi ni mami kejam banyak pihak mesti lakukan cene soye, cuma nak ni lay biru di No, Yosin esu tahu cili utang si cene. Dah Yesus tanya buat apa tadi mah? Kedem pangsian, si pekon ini jempi le. Yesus di tanya apa ni? Alang aku kari mah sejauh berle, toya aku yongji le. Senang buat mah ni ayu balu pekor esu tahu cili le. Cuma ni tu esu tahu ya. Tapi Yesus kredo pia, jenuh ye apa ni aku? Kau sejauh berdo jam, Yesus dene. Kari mama, jenuh apa si demya? You sampai bincang aku, pihamat doa tu, pihsi doa jang, Yesus dene. Tawra atak koro apa, ya bi pih doa jang, Yesus dene. Apa ni alang tu, kunlu doa muba. Jono ye atak aku, koro bohun tu, pihsi ba. Aumian atak lumiau doa atak pih pami jang. Jono ye atak ama Yesus kredo aku, atak takin kedem pangsian pih. Nia pilih surah gua jenuh jenial ya sudah mai tak kini Yesus kira nama nai sudah mai amin Yesus mesuhi tetapi mah kerja banyak pun lekam bibisui cuma ni aduh sudah yang ini boleh dia tetapi mah palare
curse တွေ အမင်္ဂလာတွေ ဘေးရာတွေနေရာယူနေလဲ စတင်ပြီးတော့ဒီအရာတွေကိုမြင်ရအောင်ပြီးရင်ကျမတို့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝတသားတွေမှာလုခင့်မိတဲ့အရာတွေဝင်ချတောင်းမှန်ရအောင်ဘိုးဘေးတွေရဲ့အပြစ်တွေကိုဝင်ချတောင်းမှန်ရအောင်အဲ့တော့ကျမတို့အတူတကွဆုတောင်းရဟိုရာမယံခလာမစေခေရေရေအဖဖျားသခင်ဘိုးဘေးတွေကနေပြီးတော့ပါလာတဲ့အပြစ်များဟိုကိုတော်ဒီအပြစ်များတော့ကျွန်တော်ဝင်ချတောင်းမှန်ပါတယ်မိတ်ဆွေနှုတ်ကနေပြောပါဘယ်အပြစ်တွေလဲသင်တသားတွေမှာမြင်နေရတယ်သင်ကိုယ်တိုင်လည်းခံစားနေရတယ်ထိုအရာတွေဝင်ချတောင်းမှန်ရအောင်ဟိုသင်ကိုယ်တိုင်ပြုတ်မိခဲ့တဲ့အပြစ်များကိုဥစွာဝင်ချတောင်းမှန်ရအောင်ဟိုခါလာမစေခေတာပါစေထေဟိုဒေခါလာမစေထလာအဖာကိုတော့ခွင့်လွှတ်တော်မူပါငွေချင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးသစ္စာမရှိခဲ့တဲ့အရာများတော့ခွင့်လွှတ်တော်မူပါဟိုမတရားသောမိတို့မှာကြဆင်းခဲ့မိတဲ့အရာများတော့ခွင့်လွှတ်တော်မူပါစသဖြင့်ရဲရင်စွာနဲ့ပြောပါပြောပါဖယားသခင်ကိုသင်ပြောနေတာဖြစ်တယ်လေတဲ့ကိုသင်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးဖယားသခင်ကြားတယ်နောင်တနဲ့ပြန်လာတဲ့သူတိုင်းကိုဖယားလက်ခံတယ်ကိုယ့်ပြစ်တွေကိုဝင်ချတောင်းမှန်ရင်သင်အပြစ်ရှိသမျှကနေကင်းလွတ်စေမယ်လို့ဖယားခင်ကတိပေးထားတယ်ဝင်ချလက်တောင်းမှန်ပါပြောထုတ်ပါလာမာရာပါရှန်ထာလာမာစေခေအိုရမယန္တလာမာဆိုရာပါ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 ရေထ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 ေမူရစေဝါရီသုံးခဲ့မိတဲ့ရတယ်စလိတ်တောက်တဲ့ရကွန်စားတဲ့ရအရက်တောက်တဲ့အရာတွေတော့ခွန့်လွတ်တော်မူပါအိုလက်မထက်ခင်သူပေါင်းတဲ့နေထိုင်တဲ့အရာတွေတော့ခွန့်လွတ်တော်မူပါအိုကိုရောမတရားသောမိတုံတွေမှာကြဆင်းခဲ့မိတဲ့အရာများတော့ခွန့်လွတ်တော်မူပါငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်သစ္စာမရှိခဲ့တဲ့အရာများတော့ခွန့်လွတ်တော်မူပါငွေကြီးရေးမှာအိုကိုစေဖို့တဖို့မမှန်ခဲ့တဲ့အရာများတော့ခွန့်လွတ်တော်မူပါဘုရားသခင်ကျွန်ုပ်ရဲ့အပြစ်များလာပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုရောဒီအပြစ်များတော့လေကျွန်ုပ်ကိုခွန့်လွတ်ပေးခြင်းတော့ဘုရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုယုံကြည်လက်ရှေ့တော်မောက်ကိုလာပါတယ်ဖာအပြစ်များကိုတောင်းမှန်တဲ့အခါမှာကျွန်ုပ်တို့နှလုံးသားကိုနှိမ်ချလက်တောင်းမှန်ပါတယ်ကိုရောရဲ့ခွန့်လွတ်ခြင်းကိုယုံကြည်လက်တောင်းမှန်ပါတယ်။အိုခါလာမာဆိုခရာမာယန်ဒီဘိုးဘေးများရဲ့အပြစ်များကိုလည်းတောင်းမှန်ရအောင်ဘိုးဘေးတွေတော့သင်အသက်တာမှာတိခဲတဲ့အပြစ်တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့တောင်းမှန်ရအောင်။အိုဖာဖျားခင်ခွန့်လွတ်တော်မူပါဘိုးဘေးတွေရဲ့အသက်တာထဲမှာကိုရောကိုပြစ်မှားမိခဲ့တဲ့ဒီမတရားသောမိတုံနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာတွေ၊မူရင်ဆေးဝါးနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာတွေခွန့်လွတ်တော်မူပါကိုရောကိုမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖျားခင်ကိုသိတဲ့ပြညာမရှိခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်းလို့မိပါတယ်ကိုရောခွန့်လွှတ်တော်မူပါတို့တွေခရစ်တော်ကိုမသိတဲ့ချိန်နောက်ကပတ်တော်ကိုမသိဘဲနဲ့ပြုတ်ခဲ့မိတဲ့အပြစ်များဟိုကိုရောတခုချင်းစီတိုင်းကိုခွန့်လွှတ်တော်မူပါမိတ်ဆွေပြောထုတ်ပါဘာပြစ်တွေလဲသင်မြင်ခဲ့တဲ့သင်အသက်တာထဲမှာလည်းနေရာယူနေတဲ့ထိုပြစ်များကိုဝင်ချတောင်းမှမှားရစွာကိုးကွယ်ခဲ့မိတဲ့အရာများတို့ခွန့်လွှတ်တော်မူပါဟိုကိုရောတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာကိုရောကိုယုံကြည်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့အားငယ်ခဲ့တဲ့ယာရီတို့ခွန့်လွှတ်တော်မူပါနောက်ကပတ်တော်ကိုမသိဘဲနဲ့စေဖို့တဖို့မပေးခဲ့တဲ့ယာများခွန့်လွှတ်တော်မူပါ။အိုးငွေကြေးမှာကိုပိုင်အုတ်ချုပ်ချေလေခဲ့တဲ့အရာများငွေငယ်ဆုံးသောသူတွေကိုမကြည့်ရှုခဲ့တဲ့အရာများတို့ခွန့်လွှတ်တော်မူပါ။တနာတော်မူပါဖာ။လာမာရာပါစေရာရာရာရေတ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 ေလာမာရာမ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 ာဖာဖျားခင်ဘိုးဘေးတွေရဲ့အပြစ်များကိုကျွန်တို့ရဲ့အပြစ်ကဲ့သို့ကျွန်တို့ခံစားလျက်ဝန်ချလျက်တောင်းမှန်ပါ၏။လာမာရာပါစေထာလာမာရာမာရှန်ထာလာမာရေထာအိုရာမာယာထာလာမာโซคาราปายันดาลามาเซเรโอคาลามายันดาลามาโซคารามาเซเรโอคาลามาเซทาลามาเรทาลามาพามาคารโมโซคุโรโมชูราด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 าနောက်ဆုံးစနေနဲ့ကျမတို့ဆူတောင်းရအောင်ခရစ်တော်ရဲ့ကားတိုင်းတော်ကိုအမိပြုပြီးတော့အိုးကျမတို့ခရစ်တော်ရဲ့ကားတိုင်းတော်ပေါ်မှာအမိပြုပြီးချိန်ချင်းအမင်္ဂလာတွေကိုယေရှုနာမ၌ဖယ်ရှားရအောင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နာမအမြင့်ဆုံးသောနာမအမင်္ဂလာတွေနဲ့လွတ်မြောက်စေသောနာမကိုအမိပြုပြီးတော့ဖယ်ရှားရအောင်သင်အဲ့ဒီအမြင့်တွေကနေပြီးတော့ဆွဲနှုတ်ရအောင်သင်တက်တာတွေမှာဒီဟိုဂျီနီယာယူနေတဲ့အရာတွေအမြင့်ကနေဆွဲနှုတ်ပါအိုးလာမာရေတာလာမာဆေရေတေတေတေဟိုးဖဖျားကေယေရှုခရစ်တော်နာမ၌အခွင့်အာဏာယူလေဟိုကားတိုင်းမှာယေရှုပေးဆက်ခဲ့သောအရာများကိုဟိုဝန်ခံကြညာလေဟိုမတရားသောမိထုံနဲ့ဆိုသူတို့နဲ့မဆိုင်တော့ဖြစ်ကြောင်းဝန်ခံတယ်ဟိုသူတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာနေရာမယူဖို့အတွက်အမိန်ပေးတယ်ဟိုစင်ရင်ချင်းချိန်စားတယ်ယေရှုနာမနဲ့ဖြတ်တောက်တယ်ဟိုခါလာမစိတ်ခေတာမစိုးရာမယန္တာလာမစေရီပါရာမစိုးထာလာမရေထာလာမရှန္ဒာရာဝါဆိုခိဗလာပါပါဖျားနဲ့ပတ်သက်ပြီးစိတ်အမကြီးစေတဲ့ဟိုအမင်္ဂလာယေရှုနာမနဲ့ဖယ်ရှားတယ်ဟိုကြောက်ရွံ့ခြင်းအမင်္ဂလာယေရှုနာမနဲ့ဖယ်ရှားတယ်
Oh, Matayare, a more regular that I'm in like, sugar money pay share. Kala ma seke, la ma seke. Oh, Matayachin canyare, I'm in glory. Ye shoo namane pay share. Kala ma seke, muyase watone, I'm in glory. Ye shoo namane pay share. God, I know what me beulah pay share. Masino me be jungle one cane. Mama cola ma sota la ma rete de. Yeta la ma seka rama. Chope piaciva, a tibu biosova. Ye shoo namane to know the gongi can. The people who win camera. Oh, you know the opinion against and all the people. You know the arming line against and all the people. Oh, Lama Shanta Lama Sora Baba Baba Baba. Yet Lama Rede Lama Shira da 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 da. Yet Shuna my genere. Oh, Yoga reading on the Lumiabi. Yoga chains are all of Mashirobu. Oh, Rama Seke. Yet Shu can get below Dan Chetomia Abbe. Jamalia Shibi. Oh, Kalama Reta Lama Sora Mayande. Lama rete te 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 kebraba yamraba sota lama rete apabiyangi jesu bima uro di machine jai tatmi ta ujian zirai ha mitazu piyangwa babi taro ye mitazu ha loka mitazu rimawa gongi nangane sain yeshu krito apshin o piyakene sain do dumya apshin pare krito ye mitazu wene pshete kamiro ka chanudu ye apha pshete o koro dito chao chanudu ye myonwe Kangji mingala da kanza ya do dumia pichango winkan mare papiat ke o rama sota lama rete te te cleanse them in the name of Jesus saparo ko shanta mrama yanda lama rete te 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 lama rama mama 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 soka lama rama mama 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 sante miro kangji mingala kan yuba yeshu kredo ye nama abe kangji mingala kan yuba jima tenpo ma kangji baby ro sudang bai jane piyat ke thuru di chenjin a mingala ya Lumiapi, Gongji Mingla, Kanzaya, do me up your body. Oh, Guruku, Yeshu Crito, Apshin Camiro, ye tanga lare, Gongji Mingalari Guda, Kanzaya, do me up your body. Yeshu Apin Jamabi, Yeshu Apin Lumiapi, Yeshu Apin Mui Siva, Agan in Lumiapi, Yeshu Apin Tanshin, no do pity, Yeshu Apin Pyamet, no do pity, Yeshu Apin Nyangang, no do pity, Yeshu Apin Confidence, no do pity, Yeshu Apin Juewa, no do pity, Oh Kalama, Reta Lama, Seta Lama, Yeshu Apin, Oh Aumin, no do pity, Oh Yamarama, Se La Ba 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 Chinam Chinni Mishido, Chinam Chinni Alongani. Lumiao Wunkamai, General Saint Alone, Yongibi, no net Wunkamare, Amingalari, Bobe Changing Amingalari, Tegani, Lumiao B. Pichango, Wunkamare, Pa, Grobo Jesu Dene, Yamau Dora Jesu Dene, Bone on Yamau Dora Jesu Dene, Celebrate a Yau Chin's Yango, Jamachin, Lumiao Chine, by your Biro Muba, when you know Nesemipia made her point, I know to repeat Siba. Jesus Bureau Moba, Hallelujah, Hallelujah. Pian ying the chung lakama. Pian can be the Lumia chung with Yongjiba, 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. She Saramanaka thing will love your take care of the Kama Pianjoba. Oh, nga ha lumiapi. Yeshu tui ro apin lumiapi. Nga ha apie ko yun sha do du pite. Tene nga ne masai nobu. Oh, Ramayan talama se de kira. Peace. Nyein da chen. Niha yuromu. Hallelujah. Hallelujah. Kuroko Jesus dene. Bong jijin gombi jen long zong kuroko be abare. Yeshu piya namare saka anane sudang mare pa. Amen. Amen. Jesus dene. A yao chen zirai piya kentang alare. Lum yao chen go yashi kanzana ija bazi.